Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa wala. Tajuk perbincangan kita pada hari ini ialah macam mana cara menangkap syaitan. Ini adalah merupakan tajuk yang amat menarik sekali. Saudara, sebelum kita berlawan dengan syaitan, terlebih dahulu kita mesti kenal di mana dia berada, apa kekuatannya, senjatanya, dan sebagainya. Dan apakah langkah-langkah yang perlu diambil untuk mendepani syaitan. Itu marilah sama-sama kita bicarakan daripada A sampai Z mengenai syaitan. Saudara, syaitan asalnya adalah daripada malaikat. Malaikat ada 10. Malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Azrail, Munkar, Nakir, Raqib, Atid, Malik, dan Ridwan. 10 malaikat ini dipimpin oleh yang dipertua malaikat namanya Azazil ataupun Izazil. Saudara, apabila Allah Subhanahu wa taala mencipta manusia yang namanya Adam, semua malaikat diperintah sujud oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka semuanya sujud kecuali satu sahaja, yaitulah dia Izazil ataupun Azazil. Dan itulah sebenarnya asal usul syaitan. Apabila enggan sujud kepada Nabi Adam, maka Izazil dihalau daripada surga. Mari kita lihat macam mana kekuatan Izazil. Semasa dihalau daripada surga, Izazil boleh mencekak pinggang dan meminta kepada Allah Subhanahu wa taala dengan beberapa perkara di bawah ini. Antara lain permintaannya yaitu yang pertama, boleh melihat dan tidak boleh dilihat. Yang kedua, tidak mati sebelum hari kiamat. Yang ketiga, bertapak dalam hati manusia. Dan seterusnya ada 10 perkara permintaan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan 10 kesemuanya diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, itulah kekuatan syaitan. Dihalau daripada surga, boleh mencekak pinggang. Sekarang kita tinggalkan buat sementara cerita syaitan dan kita lihat pula cerita dan kisah Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa semasa umur 30 tahun, Nabi Musa telah membunuh seorang lelaki bernama Fatun daripada Mesir, daripada kaum Kipti. Apabila kaum Fir'aun mengetahui, maka mereka bersepakat untuk menangkap dan membunuh kepada Nabi Musa. Maka Nabi Musa meninggalkan Mesir menuju ke Madian. Nabi Musa berjalan kaki daripada Mesir ke Madian selama 8 hari. 8 hari, 8 malam, tidak makan, tidak minum. Sampai di Madian berjumpa dengan pengembala-pengembala kambing. Di antara pengembala-pengembala kambing itu ialah ada 2 pengembala kambing wanita, yaitulah dia nama Syafura dan Laya. Kedua-duanya ini adik-beradik, yaitu putri ataupun anak perempuan Nabiullah Syuaib alaihissalam. Apabila Nabi Musa melihat Syafura dan Laya menghadapi masalah untuk meminumkan kambingnya, maka Nabi Musa menghampiri kepada 2 perempuan itu dan ditanya, kenapa tidak meminumkan kambing? 2 perempuan menjawab, karena kami tak mau berebut dengan lelaki-lelaki, tak mau berebut dengan pengembala-pengembala kambing. Biarlah mereka selesai baru kami meminumkan kambing kami. Nabi Musa yang dah 8 hari tidak makan, tidak minum, ada melihat perigi yang permukaannya tertutup dengan batu besar. Maka batu besar itu diangkat oleh Nabi Musa, yang sepatutnya
batu besar itu hanya boleh diangkat dengan 40 orang. Lebih kurang beratnya 2 tan. Nabi Musa boleh angkat seorang. Mari kita lihat bagaimana kekuatan Nabi Musa. Batu seberat 2 tan boleh diangkat seorang. Begitu Nabi Musa umur 70 tahun. Apabila Nabi Musa ingin melihat Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada Nabi Musa, "La in istaqarra makanahu fasawfa tarani." Andaikan bukit ini tetap di tempatnya, niscaya kamu akan boleh melihat kepadaku, wahai Musa. Apabila Allah Subhanahu wa taala mula menampakkan nurnya, mula menampakkan zatnya, Nabi Musa belum sampai tengok, Nabi Musa dah tersungkur dan pengsan. Sementara bukit tadi hancur menjadi 5 buah bukit. Mari kita lihat. Nabi Musa ingin melihat Allah. Baru melihat, belum melihat betul-betul, sudah tersungkur dan pengsan. Iblis, syaitan dihalau dari surga boleh mencekak pinggang. Di sini kita boleh bandingkan kekuatan Nabi Musa dibanding dengan syaitan. Sudah tentu jauh berbeda. Lebih kuat itu syaitan dibanding dengan Nabi Musa. Sekarang kita berbanding dengan Nabi Musa, mana lebih kuat? Kita boleh larat 8 hari tidak makan, 1 hari tak makan pun kita sudah letih. Nabi Musa 8 hari tak makan, dia larat. Nabi Musa boleh mengangkat batu seberat 2 tan lebih kurang. Kita mengangkat batu 100 kilo pun belum tentu. Jadi kita dengan Nabi Musa jauh berbeda. Dari sudut kekuatan jauh lebih kuat Nabi Musa dibanding dengan kita sekalian. Nabi Musa dibanding dengan syaitan lagi jauh kuat syaitan. Sekarang kita pula berdepan dengan syaitan. Kita berlawan dengan syaitan. Mana lebih kuat? Sudah tentu lebih jauh lagi kekuatan syaitan dibanding dengan kita. Lagipun syaitan boleh melihat kita, kita tak boleh melihat dia. Coba bayangkan, kalau kita lihat tinju Gusti, yang satu matanya ditutup, yang satu boleh melihat, sedangkan berat badan sama, sudah pastilah menang yang matanya nampak. Sekarang kita lawan syaitan, kita lemah, mata kita ditutup, lawan dengan syaitan yang gagah perkasa. Boleh tak kita menang? Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, "Ya bani Adam, alam ahad ilaikum ya bani Adam, alla ta'budu syaitan, innahu lakum aduwwum mubin." Tidakkah aku telah berjanji kepada kamu sekalian, wahai manusia, wahai anak cucu Nabi Adam, agar kamu tidak ikut kepada jejak syaitan, karena syaitan itu musuh yang nyata bagi kamu sekalian. Kita musuh syaitan. Syaitan kuat, kita lemah. Syaitan melihat kita, kita tidak melihat dia. Kalau kita nampak syaitan, kita tangkap, kita tumbuk, kita tembak umpamanya, syaitan tidak mati sebelum hari kiamat. Jadi macam mana langkah kita nak lawan syaitan yang begitu kuat dan kita teramat-amat lemah? Saudara, Imam Al-Ghazali memberi satu gambaran yang cukup mudah, cukup paham, yaitu diberi gambaran. Kalaulah kita berdepan dengan 5 ekor anjing, 5 ekor anjing yang besar-besar, kita duduk di tengah, dikepung 5 ekor anjing, apakah langkah yang perlu kita buat? Perlukah kita lari? Anjing lagi laju dia lari. Adakah kita panjat pokok? Tak sempat panjat pokok, anjing sudah gigit. Nak baca Summum Bukmun, tidak takut. Tunjuk tarik, kita pun tak ada tarik. Jadi apa yang kita nak buat apabila kita dikepung oleh 5 ekor anjing? Yang tentu kita kalah. Satu-satunya jalan, yaitu dengan cara kita memanggil yang ampunya anjing. Dipanggil yang punya anjing, angkat telepon kita,
telepon, tauke, you punya anjing sudah ganggu sama saya, tolong kasih tepi, you punya anjing. Dengan demikian, apabila tauke itu turun dan anjing dipanggil oleh tauke, tentulah kita akan selamat daripada ancaman atau bahaya anjing-anjing tersebut. Begitulah kita lawan syaitan. Tak payah kita lawan dengan kekuatan, tapi kita panggil yang menggerakkan syaitan, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan demikian, apabila Allah Subhanahu wa Ta'ala melindungi kita dari godaan syaitan, maka kita akan selamat. Itulah maka Allah Subhanahu wa Ta'ala perintahkan kepada kita supaya kita berlindung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan tempat perlindungan kepada kita, anak cucu Nabi Adam, di muka bumi ini, perlindungan daripada godaan syaitan, yaitu di masjid dan di surau. Apabila kita masuk masjid, masuk surau, berarti kita masuk dalam perlindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah dengan demikian kita boleh kalahkan dengan syaitan. Insya Allah kita akan teruskan langkah-langkah yang patut kita ambil untuk mendepani dan untuk menghadapi syaitan. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.